Agam beuna-beuna jeuet. Peugah lah, peue nyang jeuet mita raseuki, beuturot awak Pidie bacut mita raseuki, tanyoe anu awak Paya Meunyon, awak Aceh Utara. Awak Aceh Utara hana turot awak Pidie mita raseuki. Jadi teubiet lé peurupuh lé. Jadi teubiet simpang kakau, teubiet meutarot lé. Glosir nyang paleng rayeuk awak Pidie. Toko bajèe paleng rayeuk awak Pidie. Toko kupi paleng rayeuk awak Pidie. Sunan nyan awak Pidie. Ikoh yakin bèk keureuja hana iwoe-woe. Tiap bulan toh hana iwoe. 5 thon hana iwoe, 8 thon hana iwoe, 10 thon hana iwoe, ka lagèe ureueng jak beuet lé. Ayo kan, ayah peurantau siap Medan. Lhèe buleuen kawoe pakat piléh geuchik. Piléh geuchik pi woe tayok. Tantang gét piléh Prabowo keudeh. Geuchik piléh pun tawoe bah minang saya meunang-meunang itu deh. Dak meunang that geuchik, itu dak saleh that geuchik, dak hana geuchik kah. Oke, ya pajoh pe kampung cit. Tuan dah pajoh uroe nyoe kana tata kelola droe. Kai peugah lé dinas acuan jih, ageo, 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 jeuet pabeh péng gampông. Hana pajoh péng lé geuchik, bèk dikira na, bèk tengok. Ha, peugah lam jaka bacut, barokon jih peugah ata-ata samar-samar bacut. Lôn nyoe hanjeuet. Geuchik nyang na uroe nyoe hék, nyang na uroe nyoe apa-apa, nyang na uroe nyoe isiek di masyarakat. Nyang meusti contoh geuchik droe di payah meunyoe ninoe. Malam nyoe na keujadian ureueng mupok, pai saré ureueng mupok, poh 3 malam. Bayu ka teupé payah meunyoe thoi telepon. Geuchik, payah beurangkat keudeh. Hana moto, cok moto bypass beurangkat. Hana moto bypass, ya, cok moto rental beurangkat. Sayang bèk maté ureueng. Awak payah meunyoe, na beurita dari geuchik. Awak payah meunyoe, teungoh icut tiang listrik di rayeuk, kai koh dua, kai gulam. Poh 3 malam bai telepon, soe beurangkat? Geuchik. Malam nyoe meuseuen teuk poh 2 malam, poh 3 malam. Bai telepon awak takengon, kai rumpok awak payah meunyoe, imeucewek lam kubu kupi. Awak agam, awak inong, awak sagoe jih, awak tinang-inang ideh. Soe beurangkat? Geuchik. Makanya ada pajoh, péng gampông itu bang pajoh deh. Jeuet kan? Ha, ni tak pajoh péng kabeh. Ada beurangkat jeuet. Ha, lagu itu. Dak jeuet keu geuchik. Untung geuchik nyan buat akai tu. Geuchik nyan bunoe kon lam balan bak rumoh nyan keu seulaweuet nyan, nyan bubueng seulaweuet. Beutôi lom cit teungku pimpinan dayah nyan. Bak akai geuh, su pih lagak, akai-akai geuh göt. Anhi teuka mencurigakan. Bèk kalon dari luar, Teungku. Ka nyan nyang geuchik nyoe rakyat hai. Ah, alhamdulillah. Selawat dan salam geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi nyang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pula kepada keluarga dan al sahabat beliau sekalian, ahli rumoh Nabi bandum. Yang terhormat, yang mulia Teungku Abu Imum Abu Haji Abdul Halim, Teungku Imum beserta Abu Imum Cik Mesjid Raja Mesjid, nah. Doa bak Allah, Abu sehat, beupanjang umu, beumudah raseuki, beumaté lam keuadaan seulamat iman. Peumudah urusan dunia dan akhirat, ya Allah. Kehormatan lôn kepada Abi, gurèe-gurèe, pimpinan dayah di sinoe, Abi di lôn, gobnyan dasar di lôn, gurèe lôn. Geupulang geuduek keunoe tam doa bak Allah, dayah beliau, balai pengajian beliau, beubeureukat, beumaju, beuramé ureueng nyang malém deungon sabab beliau. Dan gurèe-gurèe nyang laén nyang na sidroe dua nyang hana lôn seubut nan, kadang-kadang na di sinoe, teumasok Teungku Khalid di Luweng, nyang adalah sahabat lôn alumni MUDI, kadang na geujak, penghormatan lôn dua. Ilôn umi kon Teungku, kon Teungku Rayeuk. Bèk na kira lé nyoe, nyoe sang wali meurasa, sang Teungku Chik, sang gak dakwah bak kamoe kon. Lôn tuan alumni dayah Kuta Krueng, ka buang kan? Jinoe lôn peudong dayah di Gampông Meuraksa, Meureudu, Pidie Jaya. Nah, meunyoe neukeutik bak Facebook, Balé Amanah Gurèe, iteubiet julông kupiah mirah. Hana teuingat lé droeneuh. Nah, Bang, si, pat acara nyan, nah, acara di Gampông Paya Beunyeut. Bèk na kira lé droeneuh sang nyang dakwah Meulayu, Abi, Saleh, Malém, jeuet kitab kon. Ilôn beda. Bèk neupikir dak Abi Ajinit, Abi Ajinit ureueng malém. Abi Dahrul Rumoh Malém, ureueng nyan teuh geudrah, teuh geupeuratoe, nyoe geumè kitab, lheueh geumè kitab, geulop, lheueh geulop, geukheun, lheueh geukheun, geusurah. Lôn sengaja hana kumè kitab, karena meunyoe bit kumè, lheueh kulop hana kuteupeu kheun. Lheueh kukheun hana kuteupeu surah. Jadi, saba lagèe droeneuh cit. Ma malam nyoe ka kupeuratoe inoe, dan lôn hana saleh, peudang Abi, peudang gurèe-gurèe nyoe, neukalon Abi, ka meuri ju saleh Abi neukalon. Abi meuri ju saleh. Nah, meunyoe retak nyan Abi, meunyoe diem doa lam gampông, meunyoe diem doa bak rumoh, meunyoe hana neujok seudeukah, kuwoe ju nyan. Hana keu geutanyoe. Nyoe kèe han kuwoe. Upreh ilèe keu putèh awak. Ya, King Reza. Lôn sengaja kupakai rijak lôn, biarpun kon lôn malém, karena na kujak dua lhèe kuempat teungku nyoe teungku batèe raja droe ninoe, karena na dua lhèe kujak, salah jok seudeukah pih awak nyoe. Jadi kupakai rijak. Ba. Nyoe kujak peugah sagai, droen beuna beuet inoe, droen hana payah saleh that aré, droen lagèe droen mantong, cuma beugöt akai bacut teuk mantong ka jeuet. Seumayang beuna, lôn hana target untuk beurubah droeneuh. Dan lôn malam nyoe hai kupeutrok ngon droen mandum. Meuseuna kawan nyang kheun bak lôn, lôn peugah ba bèk sirah Nabi, sirah Nabawiyah beuteratur dari lahé Nabi, soe didik Nabi, Halimatus Sa'diyah, pajan geumenyusui ho, pajan minah keudeh u Taif. Pajan nyoe pajan jih, anjeuet ku. Beutôi keu mak lôn, walek neupeugah haba bèk beuteuklik kamoe. Kiban bak peugah haba keu droen beuteuklik, ceupot kèe meudroe poh aweueh. Abang nyan klik ada nyoe. Ilôn nyang penting akai beugöt datang. Ngon lakoe bèk kayém that neupake. Na lakoe lôn contoh lakoe, peue kayém that rapan kalian. Di matang ka menyedihkan kalian. Hanya kayém-kayém that rapan lakoe, na sibuk lakoe droeneuh ka bangai. Tengok tameukawen cit lakoe ka tengok ngak bacut. Jadi sabe-sabe tarapa. 3 minggu trok lhèe ka tarapa. Akhé pun lakoe tengok ka bangai. Dan dia bilang pupuk kan pupuk, pupuk lheueh beudiji. Abang ai. Apa nang serangan baik bukan. Praise the Lord. Anak piyo-piyo. Tu lakoe pun punya tipe-tipe kamoe, tipe setia beudôh nyoe. Nyang meupiké tiep uroe lé lakoe-lakoe nyoe, nyang meupiké tiep uroe pimpôi. Makasih, Bang. Ubah nyoe, bro. Sen. Nyang meupiké tiep uroe breueh, nyang meupiké ubak jamoe, nyang meupiké pulsa, nyang meupiké eungkôt, aneuk, peurumoh. Tablah ulèe kamoe nyoe, ah. Tablah nyoe aneuk, tablah nyoe peurumoh. Alah, tu mana aneuk droe, peurumoh, peurumoh gob. Seutia ureueng agam, bèk kayém-kayém that neuhantam leumoh jiwa geuh, akhé buet stroke geuh. Dan keujadian nyoe lé stroke ureueng agam ngon ureueng inong. Hana payah brat-brat that tadi. Ureueng agam nyan na péng cit geubi keu droeneuh. Neuh bèk na saban lakoe droe ngon lakoe gob. Bèk na pike droeneuh lakoe droe ngon lakoe gob. Lakoe gob ladôm na péng ih, na ATM. Igob ureueng inong geuh nyan cit, tanyoe ureueng agam. Bèk tapeusama lam peurumoh tanyoe ngon peurumoh gob. Peurumoh gob ladôm peugawée, peurumoh gob guru, peurumoh gob awak P3K, peurumoh gob ipakèk token dua krèk, inoe-inoe. Peurumoh tanyoe peuet krèk, inoe, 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 inoe. Ambo yu. Ayo, na ibarat na mi, dari jauh lah pada krèk pakai token. Wah, kan? Inoe, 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 inoe. Kena kok, kalau lu token. Iya, penting, nyoe kebanyakan. Dah jelas tu, Nan, Bang. Jangan minta lebih dari istrimu. Dia melayani anak ke saja sudah cukup. Carilah duit yang halal, kasih ke dia. Beuna tabungan bacut. Bèk harap bak rumoh, bèk gampông saja. Bèk harap bak rumoh rehab gampông saja, keupeh lé dan anak tu. Tu BO, BO, BO gasien ka harap rumoh dari gampông. Ayo rumoh rehab meupeu boh gampông, jih hana thom jok pi. Jelas. Ayo ke jiko nyoe salah, alhamdulillah. Ayo ke jiko nyoe, jelas tu. Karena ureueng telepon kadang-kadang tu. Ada ke, ya roh geujok ji, ya roh cara, macam kai keu lé masyarakat, wah, jok lé ji nyan cara mai. Ya ni, ko harap ke. Droe berarti peugah-peugah mandum, saban mandum. Tak, kenapa peugah kok saja ada yang droe, kenapa hana ada ke? Ada Hai lôn peuratoe di Mesir. Lôn peuratoe Mesir keu lé ureueng peue peugah hai teungku nyang ka teungku dak peugah wék keunoe beu, wék keudeh beu, wék keudeh beu, ka habéh ka tiap awak. Neukira mangat lé keunoe. Ha, ureueng mata keunoe mandum. Ayah ini mata keunoe mandum. Ya, ramé, ramé, ramé dalam sidroe teuke kuat api. Aci ni kalan tu ureueng agam tu. Ureueng agam tu sidroe, sidroe ingin lé janda mata meuleleh ke. Pulang ramé-ramé ya. Bèk na geura mangat inoe ni, ada panas ni semua ni. Kursi panas tu. Salah, peugah karena kami tak ureueng gurèe-gurèe tu. Lambung-lambung tu, tu pun takut-takut tu, itu biar roh dino, itu duduk di sini, Asal dah pocong. Peugah. Bèk jak meulawak. Tak apa ni. Tidak, mangat ni peugah. Mudah depu tak peugah balik. Guek kena, guek kena, guek kena. Ya, le. Jadi lah kodok nak kemah dua-dua. Sejarah. Tapi ni kupeugah haba-haba nyoe jak beuet, na cara jak beuet. Atau dakwah jak beuet, sembahyang. Bèk tinggai. Yang protokol nyoe, apa nyoe? Ureueng nyoe. Kan bak geukheun labu lam kèe. Kèe udah mulai abu. Di pat acara di gampông Paya Beunyan. Biar nyang pai peugah bak spanduk wan gampông Paya Beunyan. Yang protokol orang keuban bereh. Awak beuet keuban bereh. Awak ka tidak keuban bereh ngon. Nyoe ukeue nyang peuratoe bèk lé, bèk lé bak gampông gob, beugampông droeneuh lahé mubalek-mubalek nyang hayeue. Baik lé protokol, dakwah pada malam yang berbahagia ini, putra Kecamatan Banda Baru, Kabupaten Aceh Utara. Atas nama Teungku Agus Salim. Oh, Kak Agus Salim. Kai Peliwang. Ikeu ngon yah beu, anu, Raman Senso. Akan ngon yah ikot poke. Biak jok anu lu. Pesantren. Bereh, bereh. Nang, anak lakoe teungku. Nyang kah ini nang kam kawin pi beuna lakoe keu ka usahakan beuteungku. Ka hana laén, teutai geupoh keu bismillah. Nyang seubang nyoe ka lôn peuratoe. Aneuk droe ni nyang dong nyoe. Na seunapa na? Nah, nyang seubang nyoe ka lôn nyang peuratoe nyoe. Nyang dong dakwah nyoe ka lôn nyang ceuramah. Peulintèe droe ni na seunapa na? Cok lôn peulintèe nyoe. Walillahil hamd. Jadi, han mungken tanyoe tarubah paradigma nyang telah mengakar, membatu dalam pikiran droeneuh. Dakwah sijeuem, sijeuem teungoh, dua jeuem sagai, sijeuem teungoh lah paleng. Han mungken lôn kuyubah pikiran droeneuh nyang ka iduek treb ka meubatèe lam pikiran neuh. Nyoe malam nyoe kupeugah sagai, droeneuh meunyoe na beuet majelis taklim dilanjutkan. Nyang gohlom-gohlom jak neupakat, nyang gohlom-gohlom jak bèk neuseueb, nyang gohlom-gohlom jak neupakat seucara halus nyang teuluar nyoe. Hana peue taharap keu beurubah mandum keu hai tem. Nyoe adak malam nyoe lagak nyoe mandum pakai jilbab, mandum pakai bajèe, mandum. Mandum pakai Siti Fatimah, mandum nyoe na akai nyang lagèe pae dewa gampông. Galak meupaké, galak meuupat, galak peugah keu salah gob, hana beutôi gob. Meupaké ngon meulintèe. Oh, kadang-kadang si lakawan nyoe peureulèe meupaké ngon meulintèe. Karena meulintèe tidak sesuai spek. Tidak sesuai yang diharapkan. Tanyoe bèk tapiké ngon meulintèe nyan saban ngon meulintèe gob mandum han saban. Meulintèe gob neukalon, até woe bak matuan nyan meuseu na awak meulintèe awak sabé. Até woe bak matuan nyan keunoe payah meunyot. Ipuwoe boh ubi, ipuwoe boh keupila, ipuwoe boh tomat, ipuwoe capli, ipuwoe boh kuyuen, ipuwoe boh drueng. Ukeue ka meugeurandua-geurandua, ipuwoe keu matuan nyan. Teutrok keunoe bak rumoh matuan nyan, irah rinyun, irah korget, irah beulangong, matuan nyan seumanoe ngon gleh, iboh beudak-beudak, aneuk ka gleh matuan nyan. Lagi tamong lam TV. Meulintèe tanyoe, até woe rumoh, aneuk babah ipuwoe, droe até woe. Beupimpéh ipuwoe. Teutrok keunoe, iéh malam mantong wéh tajok bantai barô. Meunyoe tajok bantai tuha, takot peugah bak ma, jideh telepon ma, "Mak, bantai tuha geujok lé makcik sinyak." Bantai tuha geujok lé makcik sinyak, mubu han geutem boh, meu'èk sinyak han geutem rah. Meusapeue han geubi. Pingan bu jih. Pajoh, wéh teuh pinah lé gabuek. Nyan teuh balek keudeh nam tiga minggu idong mat teuh. Teuh balek keudeh, teuh woe rasa droe cok ngeutah saboh. Teuh balek keudeh, icok u keu jih, icok boh ubi. Icok u teuh pulot. Icok boh labu. Ipeugah jih mak, peue inoe lam brok mantong. Ukuran L hertoh, teuh nak balek keudeh, payah tamong u rumoh. Nyan dum barang ipuwoe bajih. Nyan meulintèe tanyoe. Ah, saban nyang meulintèe gob. Maka dia ada lakoe, ada inong pih, droe pih bèk neupiké keu inong gob. Ladôm ureueng agam neukalon jumôt, ladôm ureueng agam neukalon phui tuleueng, ladôm ureueng agam neukalon tabong gas tiep jôk bak kios sagai, item jak mé. Bai peumain gasah meuteue, nyoe tanyoe masyarakat payah beunyoe, kai tamong gah. Mon antrian 1 sampai 50. Lakoe gob itu jigah jak mé bak kios sagai jôk. Lakoe tanyoe, tayue mantong jak intat tayue dewek, jak intat tayue, jak intat droeneuh. Jak mé gah, ikheun lakoe, rab blang kadang droe. Padahai gah teuka. Peue keu nyan cit tameuguih kan? Kata gun bu-bu keu nyan, eumpeuen biaya, plôk gah, tabong gah dia. Peuduek bak kios meutem dah. Eumpeuen biaya, uyang taruboh awak nyan pajoh. Taruboh boh ubi awak nyan uet. Taruboh pisang awak nyan uet. Nyan-nyan uriek tapuwoe dan beurat keupliek geuculek sira geuduek keu buah. Katanya, "Ho ka uriek nyoe ya tinggal mana lé, ka kudu sira kudu duek ka pajoh." Duek lakoe dia. Tapi ada lakoe-lakoe keumbek neumeuré até, neumeudoa bak Allah mantong beuseuhat mantong. Tapi jangan tung neumeudoa bak Allah, "Ya Allah Rabbi, meunyoe ka toe neucok keu pulang." Hana keudroe pike lé, ya Allah. Oh, nyang ka bleuet kon. Péng PKH ka geuteupeue lagèe nyan ka bagi dua. Ka geuteupeue kan ka keu 200. Kita ingat ka ikan aneuk miet, ka bloe bajèe aneuk miet, ka bloe ikan aneuk miet, hana geuteupeue. Beungoh nyan ka peureté droe beudôh ya beudôh ya ikan aneuk miet kan. Lakoe geuéh keudroe. Ya ikan aneuk miet teuh kadang ka bloe pimpeuh, ka bloe gulèe, ka bloe umpot teuh tawoe, ban trok rumoh, gibloe kueh ngon nyang lom, gibloe rukok ngon nyang lom, teuh trok rumoh tap péng keu 5.000. Arab beutôi na Nabi Isa, beutôi lagèe péng bak inong. Jadi lôn hana peuharab beureubah total droeneuh. Droeneuh beudé akai beugöt, beuet beuna ka jeuet. Hana harapan lôn pintoe keurubah droeneuh awak payah meunyeut lé peurantau lé meurasa abéh pakai dadar bandum. Awak payah meunyeut pakai tiang lé awak gampông siblah awak payah taboh, ha. Pakon awak payah meunyeut hana lé peurantau lé meurasa awak nyan manyak tuha muda dara ka abéh pakai cadar bandum. Ka saleh bandum awak nyan. Lheueh tanggai padub, uroe nyan tanggai 20 padub. Jadi awak ka abéh saleh mandum awak nyan, ka abéh pakai cadar mandum. Lagèe kura-kura ninja. Pada mata meunyoe awak nyan hana lé pajoh rot keu rayeuk pakai perontok. Hana payah hari droe lagèe droe mata, akai beugöt. Lagèe ka tileuk bak lakoe, ka jeuet di lakoe nyan. Maka tuha, adak tuha leubeh göt, adak ipoh-poh hana dabra. Ai lakoe tuha duna ai jipoh na. Kecuali lakoe ka kawan nyoe, tai soh, ha? Bung gitu. Kau geueng tu. Dia lakoe ka tuha nyang paling na, tai geusoh mantong bahasa ka lagèe nyoe. Ai boh soh mantong ka meuyok-yok. Haji kini lakoe hai. Jadi, falillahil hamd. Jadi, nyoe keuh. Jadi, poin nyang baru tateupeue bahwa geutanyoe taudeb, hana saban udeb tanyoe ngon udeb gob. Dan jangan pernah menyamakan kehidupan anda seperti orang lain. Cemburu lam udeb bèk, cemburu keu gob. Karena jih beda, peurumoh tanyoe ngon peurumoh gob, inong tanyoe ngon inong gob beda, lakoe tanyoe ngon lakoe gob beda. Di gob ladôm, watèe woe rumoh, asèe peuduek péng inan di meja laju. Peureulèe lakoe tarek siôn, peureulèe peurumoh tarek siôn, peureulèe aneuk tarek siôn. Geutanyoe hase. Lheueh tapeuduek péng nyan, icok ju lé inong mandum. Ada macam orang, ha? Dan droeneuh ureueng inong nyang ka trok keunoe dan nyang gohlom trok keunoe, jangan membiasakan untuk memeriksa péng lakoe. Péng tanyoe siat jak meunoe lakoe ka plueng jak luek padub na péng. Lé peuduek asat. Eunteuk teuh di meunoe lakoe teuh tapéng lé sigoe 20 ribèe. Hana péng keu lé sigoe. Na keu meunoe lam hep. Hanjeuet lôn ambil lakoe. Meunyoe peureulèe luek, itu hana, itu hana lakoe nyoe, bajèe nyoe. Dak kuluek lé sigoe. Nyoe pu. Nyoe kosong, nyoe kosong, nyoe péng, nyoe. Ya, dia angkat tok aja boleh. Anjir. Itanyoe agam pi mita péng jok keu ureueng inong, pat nyang jeuet mita péng, bèk tri. Pat nyang jeuet, keureuja bangunan, keureuja jak mugèe tom brok, mugèe ju. Ami bugèe tom brôk gèh bak bunoe, meusti lakoe bugèe tom brôk buet. Meunan, pane mungken le that pèe mah. Geubugèe tom brôk, dari inoe geujak i ho sirundot barô piôh. Seupôt barô puwoe, lheueh asa barô trok keunoe. Meurumpok tom brôk wak boh pang. Pah ngon lhèe boh ka ngon dua-dua. Trok rumoh geusambông ngon dua-dua nyang malèe boh, ijo, mirah, kunèng. Geulhat bak ruang tamu. Até geupudép lé, geudép cleh, cleh, cleh. Ukuran yo gob-gob. Ita péng paléng jeuet teuh ureueng agam. Jangan menjadi membebankan terhadap istri kita yang masing bermasing. Walillah. Yang terhormat, yang mulia, umi-umi, dan para hadirin yang Allah muliakan. Geutanyoe taudép di donya nyoe adalah anugerah Allah. Nyang tanyoe harus ketahui bahwa peue nyang tapeubuet di sinoe di donya harus tapeutanggung jaweueb bak Allah di kutika geutanyoe tabalek tawoe keumbali keu hadratullah. Meunyoe meuninggai di ubit geutanyoe teuntèe mungken na keuringanan bagi geutanyoe untuk taéh di alam kubu. Saudara-saudara geutanyoe, ureueng chik geutanyoe bandum, waréh geutanyoe bandum, dum ka geuwoe bak Allah. Jadi ureueng-ureueng nyang ka woe bak Allah nyan beujeuet keu cuntoh, beujeuet keu suri tauladan untuk geutanyoe nyang mantong udép. Tanyoe makhluk nyang udép, teuntèe tanyoe taudép di ateueh ajaran Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul geutanyoe dan Nabi geutanyoe nyan adalah segala-gala daripada karunia Allah nyang paleng rayeuk. Min fadlillah, neukeubah bak Nabi geutanyoe. Maka jih, lam-lam dalail bahasa Aceh geupeugah, sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Rasul Mustafa, aras ngon kurusi dan alam semesta hana ban teugala-gala. Nyoe keuh hikmah neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala Rasul geutanyoe. Dum nabi-nabi laén teungoh uroe akhirat neupeulheueh droe, cit nabi geutanyoe nyang tem bi syafaat keu ummati. Tanyoe tabeuet uroe jih jameun, bandum nabi neupeulheueh droe singoh uroe akhirat. Nyang ureueng meusapat lakèe syafaat bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nyan nyoe. Cuma jameun, ureueng ingatan jameun kuat. Jameun, hal-hal nyang kecil geupeuingat deungon tindakan kenyataan. Contoh nyang paleng droe takalon, uroe jih droeneuh, droeneuh Aceh Utara, droeneuh Aceh Utara jih mi. Nyoe ka saboh nyoe geudong nyoe ka saboh nyoe. Aceh Barat, tanyoe pernah. Oh, bak meunasah nyoe, bak meunasah. Bèk ka ceumarot, geukoh. Meunasah. Lidah. Kayak kimak tu. Sehingga buku-buku awai, cerita-cerita neraka awai, dalam buku-buku fiksi nyan, buku-buku gamba, na gamba ureueng panyang lidah. Geumat geunteng geukoh. Tengok sampai ureueng matang terpatri lam pikiran dia bahwa nyang ceumarot geukoh. Koh lidah. Uroe nyoe ceumarot koh lidah, seolah-olah rasa jih tabu. Pakon? Nyang peureté bak HP, peureté bak TikTok, peureté awak-awak tanyoe bandum. Malah, cukup teuga-teuga itu meunan, teumasuk awak tanyoe awak belum lah. Cukup teuga-teuga itu meunan. Hana soe keunan that lé. Pih that that meusti mudah keuci. Ureueng keunan keujadian teuga. Budak keuci tak abu ilmu. Bak keudè kupi nyang reuet keu sinongan. Ikut lom. Droe-droe nyoe keu cara makai. Keu keuci. Keu hana kuteungoh hijab. Ureueng keunan keu. Anda teuga teuga ai. Nyang agam, ceumarot, bak HP, bak TikTok, noh na badan pi. Wah, ceumarot na badan TikTok hana lôn kaba. Nyang agam ceumarot teuga-teuga, nyang inong ceumarot teuga-teuga. Meunyoe lawét nyoe kalon peureuté meukat ubat dumpeue ubat na leubeh ureueng inong dan Aceh dan meukat ubat peugah haba ya subhanallah, haba-haba nyang tom nuraka meunyoe. Tok keuneuk tagoe, seupôt aneuk, aneuk dayong padum. Seupôt janda teuh nak tayue sipadum. Hana jikheun meureumpok. Lé takheun meureumpok, tayue jih na, hana takheun. Peue tayue jih na. Namun kadang malam nyoe pih na sara jih, nyoe nanti apa peugah jih, na jih teh. Hana jikheun. Ureueng meunan adu lapéh bibiri adu mayah, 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 inoe, inoe. Nyoe, jameun uroe nyoe geupiah lé mak tanyoe, meunyoe ka peubeukah pingan, meunyoe ka peubeukah glah, pukul geuti. Keu mak nyoe. Malu lagèe keu mak nyoe. Tapi uroe nyoe mata Tanyoe makajih kok yo tapeubeukah pingan jameun, tapeubeukah glah jameun. Ureueng jameun geupiah ureueng ngon kaedah alam. Geupeugah lé mak teuh, han geubi éh ideueng, até ma. Han geupeugah-peugah lé mak teuh, han geubi ék, han geubi duek reunion. Meurapuek. Droeneuh peugah. Nah, reunion jameun panyang. Inoe reunion nyoe, panyang nyoe. Kan meurapuek ata taduek, reunion jameun panyang. Aneuk jih jadi jareueng, sa, dua, lhèe, peuet, limong. Amin, amin. Tapi han geubi duek reunion meurapuek, Abu Cik teuh jameun, geuék reunion, hana lôn dalam. Ija plueng tok. Nyan ija pih tinggal, duek. Teuga reunion nyan, ayo ka duyu. Tajingoe watèe. Lagèe nyoe. Kon sidroe, lhèe. Awak rayeuk sidroe, namiet awak droe. Tanoh lé geudong tinggai. Lé geudong tinggai. Keunoe keunoe Nisam gampông cit, masôk mai Nisam, bapak adék lôn na Teungku Imum Jilkat, na adék lôn na, meunyoe ureueng inoe turi nyan, apa Teungku Imum Jilkat. Lé jameun, geupeugah uroe lima di jameun, han geubi, peugah lima di jameun, adék baét, adék lé kapai kon. Apa? Ya, teuka lôn macam peugah lima di jameun, adék baét, adék lé kapai. Maka jih lôn taipo kapai bak Peuti Arôn, taipo kapai bak Peuti Arôn, miseue bak Exxon Mobil, hôi kapai nyoe. Kapai ka tiadé saboh. Hôi kapai. Kapai ka tiadé saboh. Teubiet rumoh jih. Kapai ka tiadé dua boh. Jiwoe boh lakèe. Saboh jiwoe boh lakèe. Padahai peue tahôi adék baét bak kapai. Supir kapai nyoe geurai deungon gerombang. Hai ka inoe. Supir kapai nyoe geurai deungon gerombang. Ini kapai nyoe geurai deungon gerombang. Peue tahôi adék baét keudéh. Man bak tanyoe, uroe jih geupeurunoe keunan. Makajih hôi kamoe adék baét bak kapai. Nah, nam-nam buleuen lé nyan, kana adék baét nyoe saboh. Teuka na adék baét, watèe mak-mak teuh, "Mak, kana goe adék baét?" "Pane, Mak?" "Ata iték lé kapai." Gai mak tanyoe, "Ata iték lé kapai." "Pajan iték, Mak?" "Udah." "Oh, padum, Mak?" "Rab suboh." Ya, tanggong tapike keu nyoe keuh. Karena kebanyakan jameun hana operasi lahé rumoh, geujak awak bidah rumoh. Agam peue inong, Mak? Agam gika, gai mak tanyoe. Ada mak-mak tu nama, dia pikir beutôi-beutôi iték lé kapai. Na reuloh bubong, Mak? Hana reuloh singét, hana bacut, gai mak tanyoe. Aku peugah lewat bijah meunoe. Tapi mak-mak di lemak, kuhai lom geudeh adék bak kapai jeuet, adék baét taipo lom kapai jeuet. Mak nangon ni. Bèk ka hôi lé, kuhai mak tanyoe, ai po lé kapai ka abéh oli nyan. Tai pasoe minyeuk kapai ente ka hôi lom. Keu kapai ka abéh oli nyan. Aneuk miet, kai peudeh mi jatuh, hai buah mi. Adapun nyata nyan jipeudeh mi, jiban tugaih ureueng nyang keurejo dah. Bah binang jibèe dudoe di banan ni. Anak ureueng tarék cok. Aneuk miet jameun beda ngon aneuk miet uroe nyoe. Aneuk miet jameun Manoe mantong mi bak, manoe bak dikasi, manoe bak jublang, manoe bak dehun, manoe bak dakah, hana pakai dua. Awak ka hana dua. Manoe tu dikawai nyan dari bunga sampai ke uroe manoe. Aneuk miet uroe nyoe hana lé, aneuk miet uroe nyoe ka bela long HP, ka bela jalan nyoe lawét nyoe kalon, kan nyoe magun nyoe hana tabuka HP keu jih, hana tabuka kan. Taneuk seumeurah nyoe hana tabuka ilée ipin-ipin, hana taseumeurah. Taneuk buka, taneuk magun, beubisengkot, nyoe hana tabuka sinetron-sinetron lé, wak beti. Hana deh. Nyoe jih, jameun tanyoe mainan sabab beda-beda, manoe bak luek. Manoe dari beungoh sampai cot uroe hana teungoh-teungoh. Hana thon dua lom. Teuntèe geuwoe nibak baka keudè, geudot nibak baka, geubeucak. Hai! Hana ka teungoh manoe. Koh boh keuneuk. Lakèe koh boh. Plueng lé wak mak lakèe luweue, teuntèe rumoh hana luweue nyang na rok kak teuntèe. Rok mirah. Geupeugah lé mak kasok ju hana peue hidup di polisi. Apa? Nyan ni meunoe hana peue geuretak, bantang geuretak, geuretak tayue, bai geuretak-geuretak hana meunoe. Hai! Hana ka woe-woe ka meunoe-meunoe ka. Hana ka piôh-piôh ka meunoe-meunoe beungoh ka. Koh boh keuneuk. Ikeu jih koh droeneuh. Ikeu koh droeneuh. Ayo, koh peureulèe tang. Abéh lé batèe teuh. Makanya kupeugah bèe-bèe awak kah kaya beuet na ka deungoe. Awak Sabang kaya beuet nyan lagak ka lagak, ganteng ka ganteng, dia ka boh teungangak ka lagak lom, eh. Dek, yo. Wala yanbaghi lil alimi. Bèk tu wi siplôh minèt tu dawa di mana dulu. Ilok dawa cit. Wala yanbaghi lil alimi ayaskuta ala ilmihi. Wala yanbaghi lil jahili ayaskuta ala jahlihi. Rasulullah bersabda, bagi ureueng-ureueng nyang neubri lé Allah pham lam agama, ureueng malém, carông, jeuet geuseumeubeuet, nyoe bagi ureueng nyan wajéb untuk seumeubeuet. Maka jih, geutanyoe teungku-teungku nyang ban-ban woe pesantren dan nyang ka trép woe pesantren dan ka jeuet keu teungku gampông, nyoe beuna seumeubeuet ubé-ubé. Nyoe amanah Nabi dan amanah gurèe-gurèe teuh. Lalu rasa, mandum dayah di Aceh, mandum pimpinan dayah di Aceh, kutika tawoe u gampông, geupeusan lé gurèe teuh geuyue seumeubeuet ubé-ubé. Alangkah rugonya geutanyoe ka trép di dayah kadang-kadang 6-8 thôn, 9 thôn, kadang-kadang 6-7 thôn sapo, kadang nyang ka na-na trép-trép di dayah. Tawoe kadang-kadang meutaseumeubeuet pih hana meu. Hase taseumeubeuet bak balèe droe, taseumeubeuet bak balèe gob. Hase bak balèe gob taseumeubeuet kareuna ka peunoh ureueng seumeubeuet teuikot majlis taklim gob. Jadi, tanyoe bandum beusaling menguatkan terhadap agama nyoe. Lam tuha-tuha nyang tuha, lam gampông tapeutuha. Nah, meusti inoe contoh. Inoe contoh di Paya Bunyod. Nyang tuha Abu bak Abu Imum, Abu Haji Abdul Halim. Nyang tuha Abi bak nyoe. Teungku-teungku laén nyang baru-baru nyan, nyang keunoe Aceh Selatan, nyang yub-yub nyan, keunan tameukiblat. Jangan menganggap bahwa tanyoe ban tawoe dayah. Apalagi tanyoe taanggap droe teuh leubeh daripada ureueng nyan nyang leubeh awai. Sebagai bukti bahwa tanyoe ureueng di barôh nyan ureueng nyang leubeh hina, ureueng nyan awai, leubeh awai geuturi Nabi. Ureueng nyan leubeh awai geuturi Rasul. Ureueng nyan leubeh awai geuturi wujud qidam mukhalafatul hawadis, qiyamu binafsi wahdaniyah. Geutanyoe ban mantong. Jadi geutanyoe teungku-teungku nyang yub nyoe beutameukibat bak teungku tuha. Dan na teungku lam gampông meupeuet droe atau limong droe, biarpun beda-beda alumni teuh, khusus geutanyoe kalangan teungku nyoe beusaboh pakat. Ilôn pakon meupeugah nyoe? Hana pakon. Lôn lam peugah nyoe kon keu teungku tuha kon. Kon lagèe Abi, kon lagèe Abu Syikha, ulôn cit kan. Nyoe teungku-teungku muda nyang tak lôn. Teungku-teungku muda nyang umu jih 40 yum, tak lôn. Payah cit tapeugah bacut. Pakon? Tanyoe taanggap droe teuh ureueng jeuet, ban tawoe dayah seumangat barô, jeuet hafai bait Alfiah. Kadang-kadang gurèe tanyoe hana jeuet hafai bait Alfiah. Oh, kon jih, bak beureukat nyan hana teuh. Neukalon ladôm teungku i gampông tanyoe geumeukawen geubeuet hana trép, geuduek i gampông tanyoe inoe sidroe. Na teungku nyang ban geuwoe pesantren mantong, geuduek i pesantren 25 thôn, geuwoe u gampông nyoe. Até ayue sijuek keudè, bak teungku 4 thôn nyoe. Kan nanti deh, dek pakai dak deh. Oh, beureukat nyan ngon beureukat ngon cara beda-beda jih. Jadi teungku-teungku muda, lam kawan, meulintèe droe kadang-kadang, aneuk droe kadang-kadang, payah neupeuingat-ingat, teungku tuha leubeh beureukat ileumèe daripada geutanyoe muda. Nyoe ladôm muda-muda, bagaih that ilap. Beuh hana iboh brat lam gampông ka ilap. Beuh hana ibi jak bak khanduri ka ilap. Dan geutanyoe teungku, nyang muda-muda khususnya, geutanyoe teungku, pesan lé gurèe-gurèe di dayah, tanyoe woe-woe gampông, tajak bak khanduri, bèk khanduri tamong péng mantong. Bak khanduri pih bèk péng, tajak jih jaga. Tanyoe bèk ôk ka meutugang gampông, hana iboh keutuha peuet ka gabuek. Hana iboh piak beuet kubu tanyoe, hana beuet kubu hana ijok ulèe keu geutanyoe ka gabuek, peugah gob hana rumoh krab. Hana ijok tan keudeh ulèe keu geutanyoe, tameudoa bak Allah, beuna ureueng meuninggai laén, tabeuet tanyoe. Pane sép jak beuet jih mandum man. Beda ngon teungku jameun, teungku jameun seureuta abu, nyoe di kaum saleh. Nyoe seureuta abu, nyoe seureuta abu, nyoe di keumeukah lé ureueng, jak jok beuet-beuet barô keudua arèe, karena ulama teungku gurèe teuh. Nyoe bèk seureuta abu, di kaum ureueng woe laôt, jak jok ungkong-ungkong karang saboh karang dak piak ungkong-ungkong ciriak. Nyoe seureuta abu, teutép trok jak keu keudè-keudè keurupoh, jak jok meudua keutép seudeukah keu gurèe. Itu nyoe teungku muda-muda, etikat hana iracôn teumatai gampông ka gèt. Bèk teuharap leubeh. Beda ngon teungku jameun. Teungku jameun, teugeujang tapak, teugeujang tangen. Teugeujang tapak, itreun ureueng tangen. Ipeulia gurèe. Teungku jameun, watèe na geujak gurèe, ipeubiet TV. Lamé nyoe, watèe teungoh geujak gurèe keunan bayan, hana udép TV, peurayeuk, ipeutuan lagu lom. Teungku jameun kalon, wah, jam trok, wah, ukeue keudè, gurèe geujak abu, geujak ukeue keudè. Ikheun, kapeuleueh, kapeuleueh, abu ka geujak, kapeuleueh, kapeuleueh. Nyoe, nyoe, ikheun, teungku ka geujak, kapeuleueh, kapeuleueh, kapeuleueh. Ipeuudép TV Ibrahim. Beda. Itu nyoe meunan cit, teungku nyang muda-muda nyoe. Kan teungku muda ku jih peugah. Maka tapeugah keu teungku muda, ka han keurekeb jaroe tapi aju. Ada keurekeb sang ta-tek-tek uleh lom lah. Nyan hana tapeugah, hana tapeugah gurèe, abi nyang hana tapeugah, ha. Peugah takai bacut teungku muda-muda. Bubur satu bacut. Bèk bawoe tanyoe ka salah teungku awai, ka salah teungku imum awai, ka salah teungku Abu Cik, teungku awai inoe. Awai inoe tai geubagi keureubeuen hana beutôi, tai geubagi fitrah hana beutôi. Lôn ban kuah pesantren mantong geupeugah lam kitab, geubagi sie keureubeuen beu-beuet, bandum geubagi kilét-kilét, geucang, geubinoe sapo, pasoe lam plastik, kilét-kilét bandum. Ya, ya, ya. Ha? Tumpuk, tumpuk. Binoe kilét ka pajoh ma kah. Binoe kilét leumo, soe pajoh ma kah. Lah, teungku kukheun di bacut, kadang lôn kuat beuet jih hai. Tang kuat upa-upa tanyong biah kon. Meukalah mada lagi teungku bacut, nyoe ladôm teungku ridak tu, duot. Ya, uroe hari dah. Yum seumula kok, padahai tu hana bayeue. Keutroyong, keutroyong kan, keutabarok kan. Utang kok, utang sie kok, padahai tu hana bayeue. Ateueh geulanteue, astagfirullahaladzim. Ateueh geulanteue, astagfirullahaladzim. Yum seumula kok, padahai tu hana bayeue. Nah, Honda cok kredit ju-ju. Ayo, kalau dah emek, kalau dah emek. Anjir, dia teungku utang bayeue. Masalah kredit bacut droe hana kami teuka kok, kita ni kena. Maridak panyang lari. Kaya tak kek ni. Tak kek dia, dia, astagfirullahaladzim. La yadurru ismuhu. Hana doa-doa bagi nyang hai. Doa bayeue utang lé na bhai. Keluar bagi nyang. Oh, kai muda-muda ni haji. Tawar ti kam kawin, ti kam kawin. Bèk kamoe kawen, meunyoe ka geurah pancuri, bèk kamoe inoe. Ka dua inoe. Nyang ka geurah pancuri, meukawen piôh ju. Hom kawen, kawen pula deh. Kawen pula Aceh dua droe. Kawen Takengon kirém lhèe droe. Kawen Bireuen dua droe. Bahkan kawen pancuri wa wan tahu, adi. Jaringan jih ka luwah. Saya ka jak-jak ka nangon gitu. Tengah-tengah. Ada dah je. Beugot akai. Gaya inong nyang dara-dara, apa? Hoi. Nyang dara-dara jak sikula biaki dah dengar. Oh, nyang dara-dara jak sikula biaki, nyang dara-dara nyang tinggai nyoe. Ka beuet, meusti beuet gampông pih jeuet. Nyan jak bak kedokteran. Jak bak fakultas perbankan, beujeuet keureuja bak bank, beuleu péng. Atu mak-mak bacut. Jak bak pelayaran, nak jeuet keu pilot. Jak bak sekolah penerbangan, lagi mé pesawat. Peureulèe-peureulèe taék u awan na kah. Kamé lakoe keuh. Nyang ka jeuet bidan, terima kasih. Tik nyang rayeuk, yuk. Tik pau-pau sini. Bèk lé-lé tacok péng, sigoe jarom 10 ribèe mantong. Bah hana tajarom jarom barô, jarom jarom tuha. 10 ribèe mantong, mayeuek droe teusakét teubak. Peue lé-lé tacok jarom 10 ribèe ka jeuet. Awak kèe ku jarom ureueng kucok péng tan. Kata. Nyoe tugaih geutanyoe bandum bèe-bèe sapo. Agama meunan cit, nyoe geuchik gampông koh hék. Lam keu geuchik nyan bèk neumupat, bèk neurapa. Geuchik koh hék, geuchik bèk seumiké. Geuchik nyoe rakyat, nyoe geuchik ka cocok. Anjeut nyoe geuchik ukeue bèk piléh lé miseue. Bèk gadoh mupat sabe keu geuchik. Duek bak rangkang kios pih mupat keu geuchik, duek bak rangkang blang pih mupat keu geuchik, duek bak kios, duek bak keudè ponsel pih mupat keu geuchik, duek bak panté jaga pih mupat keu geuchik. Akhé buet geuchik. Ai tamong pahala dari di tengok rakyat keuneuk tamong keu nyang meudu. Nyang meudu-du tok. Meunyoe hana paih geuchik, hon meulasah peuduek inan. Meulasah peuduek geuchik teungoh. Duek tengok rakyat sampoe meudu. Mé watèe-watèe teungoh po. Duek sampoe nyan, kan ka haram, ka balek-balek keudroe teuh. Maka tahé geuchik karena laporan awai saboh rumoh bantuan labang 60 kilo peugah. Ya, tahé. Jadi labang geuchik uroe nyoe hana jipeugah lagèe peurintah geuchik. Harôh jipeugah lagèe peurintah ayat teuh. Bak dinas peue lé DMPG, hang peue lé DMPG, pokok jih awak urusan geuchik nan dum. Bai peugah idéh dinas jih, gampông payah meunyot, harôh peugah spanduk, bibinoe, nangkrek. Peugah. Nangkrek karena nam boh jurôh. Putra tatuléh, dilarang melepaskan ternak kerbau, lembu, biri-biri, kambing. Lat rata jurôh. Boh pamflet, boh bingkai mandum. Lat rata jurôh. Sikrek, 500 ribèe. Nangkrek, 3 juta péng gampông. Putra meutuléh, dilarang melepaskan ternak kerbau, lembu, biri-biri, kambing. Lat bak jurôh, leumoi na meurat keuroi. Kan program keuchik. Program wajéb. Ayo. Ikeu lé leumoi inoe. Ikeu mak ngon ikeu ramé inoe. Hai, hanjeuet meurat inoe. Pakon? Nam tuléh spanduk dilarang melepaskan kerbau. Ikeu lom lé leumoi inoe, kon tanyoe hanjeuet meurat. Wajéb hanjeuet deungoe. Apa? Udah peugah apa? Nyan modal dakwah YouTube pelajaran. Ya, kejadian sehari-hari. Iya, matang tingkah lagèe ijo baju deh. Ika ke haji haji pohai. Ha, jadi, droeneuh ureueng inong ureueng hék. Nyang ureueng agam ureueng inong ureueng hék. Neubi keuseumpatan udép keu ureueng inong. Bèk neurapa-rapa, bèk neudhôt-dhôt. Péng nyang na neujok keu ureueng inong biarpun tanyoe hék. Nyoe lagèe nyoe tanyoe harôh keureuja beuyakin. Pat nyang jeuet, nyang jeuet keureuja nyang mugèe-mugèe. Nyang han jeuet nyang mugèe, Uroe awak Pidie nyang keureuja, awak Pidie nyang ka lheueh 5 thon, 6 thon, 7 thon hana iwoe. Kaya, 5 thon neukeureuja, ék bloe Honda. 8 thon neukeureuja, ék bloe moto. 10 thon neukeureuja awak Pidie, ék icok keudè keu jih, teubiet teupe. Hai teupe teubiet. Awak Pidie nyan. Awak tanyoe kan. Nyoe nyoe keureuja, Pak Peng BPD di Aceh. Prik saboh karton bak krek. Prik. Top luar biasa. Nyan jan, karton-karton 50 tinggai pri minoe. Banyak kaya. Meuninggai chik kadang barô iwoe, meuninggai nek barô iwoe, meuninggai keuchik meuiwoe dan. Awak tengok kan piléh keuchik dah, hanya harus buat lôn tim tu utama lôn. Ilmu ke bukan rapat. Nyan hana oke rusak program mandum. Embung miria awak bukan harus nyan, gampông maya punya. Cara lôn mandum kan. Nyan ina pilih beutôi, hai tu 50 kali punya minum bang, maya harus wong. Dewa gampông ya tu bak peugah melasah ya tu lam melasah mata anak pintu. Tokoh kaya saya. Haba biraya. Dah bagok kan nyan beutôi pemilih nyan pihak punya warna untuk cara malu. Nyan biraya. Tengok belum basah. Ladôm nyan kan? Ladôm keuchik jikok glé. Kan ladôm keuchik kok glé. Bere dawa. Ah, kepala desa kok glé. Ban tajak bak WC. Ya, kejadian. Kejadian sehari-hari, ya, bere. Antum yo ke WC. Tek ka rata tempat kau dah. Pakai tu, eh. Hana kunci dia. Patah pula nyan. Hana kunci. Nyan ladôm leubeh sadis lom. Kon mata apa pula? Oh, jih ata mak-mak nyan ka mulai dua. Tapi dua tahun, ata mak-mak nyan hana lé. Kunci na, ata mak nyan hana lé. Betul, no? Pai jingok na duit. Jingok na ureueng dah, pai jingok na duit. Keungkong. Keungkong paling teungku tu, eh. Ai, ai bandeh nyoe, inong tu, eh. Ada beutôi peugah, kan ka rata teumpat kau dawa. Ada kiret di hadapan perut tu. Di hadapan perut, kunci WC hana, berat pula mata. Ata nyan ruhum, tamamai ruhum. Teungku Haikal. Tidak, tidak, tidak kena wedding. Fikir juga. Lagi jadi kin. Embong beda ya. Yo urusan kecil, urusan ku imum. Pelaksana kagak, yo karena menung lihat. Yo ini nam dua ke kutumayang lom tete hana droe ni, boh. Rupanya nam kutumayang lom ini. Nam dua ke. Nah, asa tiga, dua tiga, sang kena. Kalau lu kan jalannya uang ni gunung. Nah, kutumayang gih paling cocok ah. Miet pih ka cocok nyang beulagak su. Beuraya su miet, leubeh gét beuinong su miet. Dia dah pengumuman beudeuh. Malam nyoe, tanyoe, tajak meudoa u simpang Len. Beudeuh. Ayo, su bangga ayo. Tadong ka mampu tani. Malam nyoe, tanyoe, tajak meudoa. Tiga tu. Malam nyoe, tanyoe, tajak meudoa. Ikeu lé linto barô nyang ban woe keunoe. Usu dek si Jiang San. Gon bang, sumi kamoe nyan. Kamoe di provinsi juara dua. Sumi dek Jiang San. Beulagak sumi, yo beulagak sumi na. WC, iya beuna. Beulagak. Nyang ladôm WC lagak, nyoe lagak nyoe bèrèh lumpur. Karena ureueng jamé teuh ni hana kalon ié ilèe. Karena tanyoe beurangkapat tajak meulasah gob hana kalon ié ilèe, nyang teutoh ié ilèe, ié teuh teupike. Ban tateumé teutoh ié. Ban tateumé lam tông pemilu tông coblos nyan teutoh ié kan. Ban tabuka ié, kosong. Kosong. Ié kalon teutoh. Kosong. Tanggrong kosong. Taplueng keudeh saboh pih, karena dua boh beugatong pemilu. Antara keudeh kosong cit jih. Nyoe baca roh tu. Aduh, dipih keudeh hanjeuet jih, oh. Oh, tapi. Karena udah ada pada nang, kena tapi kata tu. Oh, gigih tu. Ladôm ié na. Kran hana. Geulantoe kran bak keundong geuculok. Tèk tasut, tèk tarhanya, kan ié meurah droe-droe dulu. Bèk-bèk tèk lindo udem tu. Tèk lindo pada na. Ikeu lengan peugah bulu adu, pane gemai besi. Hai, tadi mulut belum. Buka urusan ku imum. Aku imum tu, nyoe urusan droeneuh pun. Yo, makasih Mama Maria, Bang Iskandar. Nyoe imum chatting ku. Nah kan? Kadang bingung lah. Nyoe bèrèh. Aceh Utara lewat beda ngon Aceh ko. Aceh ko pidie Aceh pidie, Aceh banyak kamoe di. Beda ngon adat Aceh Utara. Aceh Utara inoe hom. Pidie bak lôn sama ni. Bak lôn nyan asai kana ureueng ninggai, tika, musala, kiri, bantai, cok ureueng ibu. Inoe hom. Tika, musala, kiri, bantai. Janjang ku imum, lhèe buleuen sigoe, kaya kubloe lé minteng, lapan grek tika. Lhèe buleuen sigoe, kaya pidie lé minteng, lapan grek tika, tika, tika. Kambing. Apa hana peuduek meunasah, awak nyoe, awak nyoe jangan senang lain, hana tika meunasah ka biu. Kambing nyoe mat, mana ada. Hanya nyoe mak kan berdek, poh kue, lu bedoh ke. Eh, peue-peue jak bak toko wifi, péng jikata jilôn bèk péng. Ban trok bak keudè wifi, dah, jak pih, di kamoe pun wifi nyan. Ini lewat keudè, bumi bang bèk ka trok lôn. Martabak bang bèk ka trok lôn. Pucit teh tong panan ka saboh, kamoe duek bak binéh tieng tu, bang. Kacok kacang dua boh. Rukok makan dua boh, apa ribèe langsung. Wah, poleh, popet. An tabuka pintoe aneuk teuh. Bèk tabuka pintoe, tanyoe beutang bahoyong keu keunong corona. Popet, wah. Jadi aneuk muda inoe kadang pane na lom. Karena ulèe badan. Alakèe bacé lam sumèn, pane na lom. Aneuk pajoh sapu lé. Enak, oh, teuk dah berarti. Hi, nyoe tugaih Teungku Imum. Nyoe nyoe bak lôn hai. Nyoe minum lagak hai Abu Imum, Abu Uji. Wah, wifi nyoe boh nyoe pun salah hai. Peue nyoe. Latèh ilèe beuhe. Nyoe cocok tasambong, hana cocok takoh lom. Kalau ini di Home Depot, pre pasang kan? Ini dah mati dia. Taboh dia 600 ribèe. Ah, nyoe rakam-rakam betul garap beh. 7% tu. Nah, nyoe ingat sah. Agam ya tu ya ini. Nyang mati, mati, kabeh mati. Biasa tak perlu sihat. Paling mungkin dia awak maduman. Eh, ikeu mangan keh ni kuai lé kalau di kudon lon. Kan ka leupah gua. Pemimpin ka gua. Ayo, adoh, pancing ureueng deh, untuk beramai beuna ureueng bak meunasah. Tengok, adoh, dah peugah sabé keudè gampông, oh, bagus. Nengok wifi. Dipakai wifi meunasah ni. Alah. Nanti bau lé nak pacah. Ha, tiep pauh pacah tadi. Jadi sampai nuku, waduh, pacah. Beuna perubahan itu, nyoe di dakwah nyoe, aneuk muda, besar kecil, pasang wifi meunasah. Pasang wifi meunasah, bulan raya MBG itu. MBG. Oh, nyang pupu aja deh. Hana meuri perubahan dakwah tiga. Dia po tenda tinggal kai jero, tinggal kai tu. Oh, ni pasang di boleh nampu. Nyoe meunasah ka lagak. Nyoe meunasah ka lagak, ya tu droe tu. Nyoe meunasah ka lagak. Nyoe beuna jamaah, beuna beuet. Nyang tika-tika meunasah urusan Abu Imum. Nyang tika beugleh cut lagèe nyoe. Nyang tika meunasah lagèe takue meunoe kalkom. Fajar Store biasa candaan. Kalkom, tetas meuhan tinggai urat di inan. Putih doh-doh di. Ban tawoe kamera doh di dengan pakon ni tika lagèe meunoe kalkom eh. Ni takue meunoe kalkom hana lé guna tinggai seru tu. Nah, ka. Oke, jadi, kuyak peugah bak droeneuh, kuyak awai, kuyak jok beuet aneuk neuh, wah. Droeneuh jak beuet, beugöt akai, neum doa keu lôn, beugöt akai cit. Lôn hana cit akai lôn ubit Allah. Nyang keu nyan droe kupeugah, jak jok aneuk miet pesantren. Meunyoe na aneuk miet kadang-kadang jak jok bak lôn meusidroe jeuet, lôn na pesantren cit deh. Di Meuraxa, cabeueng Abu Kuta Krueng. Na santri, leubeh kureueng 50 droe Abu Imum, Abu Doa. Santri mondok. Leubeh kureueng 50 droe. Kamoe agam mandum ideh, hana inong. Teumasok na awak Nisab, awak Seumirah na. Awak Paya Daboh na, nyang mondok bak lôn. Awak Paya Daboh nyang duek bak simpang lén nyan, nyang rumoh keudeh mantan kepala SMA nyang ka meuninggai baroesa, sithon likot na kujak keunan. Mantan kepala SMA Nisab ni. Abdul Aziz na ni, inan gampông ni, na kujak baroesa. Jadi na di pesantren lôn ideh mi di Meuraxa di Kota Merdu, Pidie Jaya. Meunyoe na aneuk-aneuk neusidroe jeuet neumé keudeh, agam khusus, inong bèk. Inong peureulèe sidroe sagai, ka na ideh. Toh. Peureulèe agam. Nyoe na inong bit hana teupeue keudeh. Peureulèe agam sagai sidroe. Meunyoe nyang agam bayeue bak pesantren lôn, 300 sibuleuen, 300 ribèe. Sibuleuen 300 ribèe. Pajoh bu, 3 uroe sigoe. Bukan hai. 3 uroe sigoe. 3 uroe sigoe ka maté ni kok. Nyang yatim-yatim pre. Nyang yatim-yatim ya agam cara ni pre. Meunyoe na jeuet hubungi Teungku Karen payoe nyan nek keunoe sawa. Teungku Menteri Raja apa? Nyang yatim-yatim pre. Ah, meusti pre makan. Nyang mondok ideh. Nyang yatim-yatim pre tinggai ideh jum sie. Ha kan? Ha, leubeh gèt yatim-yatim beuna mamai. Ha, tiga. Amai bèk ka lapèe that pi. Amai kurang teuh iduek pèh ibu dah ingoe nyan bèk. Hai peureté-peureté droe tu. Nyang teuh kabeh dawa tu teuh beudôh pèh ibu dah bangai kan. Udah ka kamu dah hai nyan dia. Lôn nyang lewat keudeh neupiyôh pesantren lôn. Lôn di Meuraxa, di Merdu, awak droe Aceh Utara. Makanya dak kata-kata kupeugah haba bacut inoe lahé kukrek-krek. Kami na lewat keunoe neupiôh bak droe di Meuraxa. Bak ipeugah-peugah kué adé. Kujok adé-adé sapo-sapo. Ilôn hana kupeugah kué adé, teuroe ku adé-adé droe ku. Pi mé sapo adé kupike droe. Yo nyang na jak MTQ kadang musabaqah tilawatil Quran tingkat Aceh, yo mulai tanggai 1 sampai tanggai 8 ni, peuduek dari Aceh Utara, Aceh Timur, Aceh Tengah, mandum seluruh Aceh sampai peuduek Kota Merdu. Nyan na jak-jak keudeh piôh pesantren dulu. Ha, walau Aceh Utara dulu. Ha, meunan. Wah, bu-bu nyan cit, pat-pat nyang meureumpok lôn neutegur beuh. Ha, Abu Imum, neutegur lôn. Toh hana kupakèk milék kupiah mirah sabe, Abu. Nyoe kupiah mirah nyoe kupiah, kupiah geuhon nyoe, kupiah keuramat. Geuhon mantong nyoe kilo, Abu. Makajih hanjeuet lé that-that tapakèk. Ilôn uroe-uroe rayeuk teuka kupakèk kupiah mirah nyoe. 17 Agustus. 17 Agustus uroe rayeuk kan? Uroe rayeuk bendera merah putih. 4 Desember. Apa Desember uroe peuet bendera teuh, Bu, bendera mita buleuen. Uroe 70, 30 tanyoe keu Jakarta. 70 keu tanyoe, 30 keu Jakarta. Jinoe na 70, 30 na, sama dengan ureueng jih. Meunyoe ka minah teumpat sagai. Meunyoe ureueng 70, 30 bak Asia Alam, jinoe 70, 30 bak Padé Reubah. 70 keu po tanoh, 30 keu po tokoh. Aneh, kai peue tu? Kai peue tu? Ka peue? Ka goh dia tepo. Ka theun keu peudeh ju. Mana bukan mah, dari cara berotak, itu tu. Nah, kan ini peue tu? Jadi, 70, 30 na, inoe teuh lingon teuh na. Jadi, biasa, harus tetap semangat, ya. 70, 30. Man jinoe ka minah teumpat keu di meurasa, ka bak Padé Reubah. 70 keu po tanoh, 30 keu po tokoh. Ibagi lam blang jih. Jadi, pat-pat nyang na meurumpok lôn neutegur beuh. Neutaba kupi keu lôn beuh. Biarpun lé tajép lôn bayeue. Nyan keuh ka meunan weh. Nyang peureulèe kupeugah droe jak beuet. Nyan tok kupeugah. Saiful Jamil. Leubeh nyang laén jipupah bak bin teuh. Jipupah bak Bu Imum, jipupah bak Bu Keuchik. Nyoe jurông pah-pah keudua. Nah kan? Jadi, insya Allah, Allah berkahi. Yang penting harus ingat bahwa udép di donya nyoe kada na jai teuh. Na watèe nyang payah tawoe bak Allah. Ka han ék tahuwe gob lam syeuruga, bèk meuhuwe droe teuh lam nuraka ngon sabab taudép ka gèt neubi lé Allah. Jadi harapan geutanyoe bandum, tameudoa bak Allah deungon beureukat tapeuraya uroe lahé keulahiran Rasulullah, pajan-pajan neucok pulang lé Allah, geutanyoe beuseulamat iman, beuneubi lé Allah manusia nyang husnul khatimah. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Tameudoa bak Allah deungon beureukat tapeuraya uroe lahé Nabi, beumeutuwah aneuk teuh, beumeutuwah keuluwarga teuh, beumeutuwah raseuki teuh, dan beumeutuwah badan teuh beujiôh daripada peunyakét dan mara bahaya. Seulamat iman dunia dan akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. لجداتنا وأجدادنا ومعلمينا وأهل بيتنا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا استجب دعاءنا يا الله إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. وجد علينا يا الله إنك أنت الجواد الحليم. واعف عنا واغفر لنا واختم آجالنا من الدنيا مع الإيمان. آمين. ربنا استجب دعاءنا يا الله إنك أنت السميع العليم. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تسليما كثيرا والحمد